Е бархӀ дужар ховре, наха гӀалаташ дергдацар, наьха цӀераш йоахача хана, наьха цӀераш йоахача хана е дужараш, дужарий хаттараш произносить деча хана. Хьажал, дукхагӀчар хьан-сен ма дий доал дужар. Хьаний ва хьо оал, хьаний дац ер, хьан ва хьо ала деза. Лур дужаре, хьанийна далар совгӀат оал, хьанна далар ца оалаш. Кечал дужаре, хьанцане йоах. Моттиг дужаре, хьанга ца оалаш, хьанига оал. Вот эти четыре падежа, вопросы этих четырёх падежей наха харцахьа йоах. Из харцахьа да чӀоагӀа. Цудухьа хьалуш дола жоп харцахьа хул. Хьаний ва хьо аьлча, Мухьмадий ва оал. Мухьмада ва ца оалаш. Мухьмадий бераш иштта оал. Хьаний ва хьо? Мухьмадий ва. Мухьмадий харцахьа да чӀоагӀа. Мухьмад ва. Хьан ва хьо? Мухьмад ва. Султан ва. Ӏийсай ва. Иштта хила деза. ЦаӀ из да. Е тӀехьара диъ дужар дий, уж еттар атта да. Легадеш дола дош, склоняемое слово, должно иметь такие же окончания, как и окончания падежей. Аз такилг хьакха белгалъяьхай уж. Кечал дужаре, хотталур дужаре, моттиг дужаре, дустар дужаре. Хьанца, наьнаца, ца, хаттар дужар чаккхе ца е, даьца, легадеш дош чаккхе ца хила еза. Хьанах, даьх, ах. Хьанга, даьга. Уж диъ еттар атта да легадеча хана.